Rwomushana Productions. Konka reka ngamurebe. Konka nimba naahurira omu kasheeshe ngu Kiconco yaaza owa nyina, nyina yaamubinga. Waagira ki? Tihariho orikumanya Kiconco ahu ari. Konka reka Gamureme nikwo yaayepankire. Abaishiki muriire muta? Turi aho mushaho. Abaishiki ekigaaniiro kyanyu naaba nkihuriire, haza ekigaaniiro kyanyu tikyanshemeza. Kiconco ogwo ou muriyo nimugambuura, nawe akaruga owa ishe na nyina yaaza kushwerwa nk'oku abandi bashwerwa. Mbwenu amaka ku garaabe gaamuremire, mureke kumufuura emboozi y'aha kyaro, ahabw'okuba naimwe nindeeba muriyo nimukura, naimwe niyo ei mukuza abaishiki. Mwahurira? Mbwenu shi reka mbabuuze abaishiki, hati ku yaakuba ari nkaiwe okuzire, nangwa amaka gakakurema okashanga abantu nibakugambuura, noogira ngu okaashemererwa? Tokushemererwa. Nyowe Kiconco nkuzire nawe aha kyaro, niimumanya, niinye ndikukurira eirwariro ry'aha kwabo, niimumanya. Kwonka mbwenu Kiconco amaka ku garaabe gamuremire, mureke kumugambuura ahabw'okuba ahi mwatandikire orugambo muri aha sayizi egi mukwingana muti, nikimanyisa ngu na nyentsya ku muriba mwakuzire, naimwe muriba abakazi b'okushanga muriyo nimugambuura abantu aha kyaro. Mbwenu ebintu by'okugambuura bagyenzi banyu abaishiki, naanimbashaba mutakagaruka kugambuura bagyenzi banyu. Omuntu n'obu mwakushanga ngu aine ekizibu, mugyezeho kumuyamba, kwonka mureke kumugambuura. Mwahurira abaishiki? Nambwenu nyowe nandiyo ningumizamu aha irwariro, musiibe gye. Sarah, akashuba egi n'ebaruha. Baruha? Waagiiha? Shoma tureebe. Nkazaarwa omu nsi nk'abandi, kandi nk'oku naazairwe ndi omwishiki, naamanya ngu ku ndikura ndyashwerwa. N'amazima nkashwerwa, kwonka amaka gangire. Naahungira ahari maama, maama yambinga. Naahungira ahari nyokwenkuru, nyokwenkuru nawe yambinga. Hati ntoore guuha? Naabura obwegamo omu bantu. Maama tiwaakumbingire. Maama, nyokwenkuru, mutagyezaho kundonda. Kandi ku murandonde, nimwija kushanga omurambo. Maama n'obu oraabe wambinga, kwonka nyowe ninkukunda. Kandi ninkushaba onsaasire. Ogumeho gye, nyowe naaza kweyita. Ensi ka ni mpango munonga, kwonka omu mazima eriizooba nibwo naamanya ngu ensi neebaasa kufunda eingane nk'akaina k'empitirizo. Naaburwa obwegamo, naaburwa obuhungiro omu nsi omu. Mbwenu kanyeyite mpone enaku egi. Niimanya eky'okweyita ndikwenaga omu iziba nikiija kushwaza abazaire bangye, abanyabuzaare, banywani bangye. Naanye nyenka niinyija kushwara n'obu ndaabe niinyija kuba naafiire. Kwonka Mukama, ninkushaba onsaasire ahabw'eki eki naasharaho kweyita. mukazi. N'enki, n'enki, hariho ki? N'obu oturabireho hariya ogiire kwita? Nibakweta oha? Nibanyeta Kiconco. Kiconco. Oine maama waawe? Ee, maama wangye mwine konka yambinga. Yaakubinga. Kandi ori omukaikuru shi ou twashanga hariya oine ou twakubugana kuri omu muhanda? Omu musiri. Omu musiri. Ogwo ni kaaka wangye konka nawe yambinga. Nawe yaakubinga. Mbwenu Kiconco otakaatiina, otakaatiina. Hati tugyende ninza kumushoboororera naakugaruza. Akazire. Ninza kumushoboorora otakaatiina. Ninza kumushoboororera otakaatiina Kiconco. Naaza kukugaruza. Naaza kukugaruza. Mukaikuru, nsaasira kandi okushuba kugaruka aha, kwonka kandi nk'ebi twaba twagambireho, omwana yaaza kweyita, yaaza kweyita, twamushanga aha kiina, yaari aha kiina ayenda kweyita. Mbwenu mukaikuru shi ekibi ekyo waaba nooza kukita nkahi? Waaba nookita nkahi ekibi eki? Mbwenu naanye ninshaba mukaikuru, saasira omwana omugaruze omuka. Yee. Omwana n'owangye ninza kumugarura. N'obu araabe ashobangiriirwe aine enda, ninza kuba naiwe mwana wangye. Nsaasira mwana wangye. Nsaasira mwana wangye. Mbwenu hati mukaikuru, eki naaba ninkushaba n'okugira ngu tushabeho. Tubanze tushabeho, Mukama abaase kubaha obusingye. Ka tushabe omu iziina rya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Amiina. Ruhanga omushobozi wa byona kandi obutwire, twakusiimira eizooba eri kandi naakusiimira eka egi, kandi twakusiimira ekiconco ky'amagara eki waaha omwana waawe ogu mpaha Kiconco okamugaruza. Ai Mukama Taata, naakusiimira eka egi mpaha, kandi naakukwasa abaana baawe aba mpaha. Nk'oku waarugire omu nsi omu mpaha, okatutsigira obusingye, baase okubaha obusingye, bagire obumwe, reero kandi bagume bakuheereze, eiziina ryawe rirangaanwe. Ebi twabishaba nituraba omu Mwana waawe Yesu Kristo omeera akategyeka omu bwa Ruhanga, obusingye n'obusingye. Abakunu. Hurira gye mwana wangye. Kiconco! Kiconco! Omwana musaasire, omwana musaasire. Buriya ku ntarakutiina wanyeta omushema? Kiconco, ku ntarakutiina okanyeta omushema? Reka nyite Kiconco, reka nyite Kiconco! Otakusaasira omwana okaba ki? Huumura omwana musaasire. Kiconco! Kiconco! Ija otaahe mu nju. Ija otaahe mu nju, ogu niinye naamwezaarire, niinye nkumumanya. Ija otaahe mu nju. Maama, okandeera wankuza, Hati ebyaha tibirikukwataho. Ebyaha tibirikukwataho. Tohunama. Niinye naakwezaariire. Reka nyite Kiconco. Reka muziike, niinye naamwezaariire. Iwe ku ntarakwitsire. Nkakukora ebi yankozire. Kiconco kunshwaza aha kyaro. Ogwo n'omushaara gu wandeetera. Ni salary. Ni salary. Huumura, huumura. Kiconco, ija, ija. Egyo ni salary y'abashomesa. Reka nkugambire mwana wangye, reka nkugambire. Omwana muto yarenda kweyita. Gira kimanya, gira nkugambire mwana wangye. Omwana yarenda kweyita. Ebinyeebwa byangye byayatika yarabinguriire. Kweyita. Mbwenu mazima turashwara tuta kuhurira ngu omwana yayehanikire? Iwe Kiconco! Kiconco, ija mwana wangye. Mbwenu shi mbwenu eri ni riiha kandi bashaija mwe kandi. Ayi, gwenka Ruhanga wangye. Iwe Kiconco! Ija mwana wangye. Huumura shi kandi boona akabaye. Huumura mwana wangye. Mwana wangye. Kiconco mwana wangye, reka nkusaasire. Reka nkusaasire. Muhuumure baana bangye. Eki Ruhanga wangye webare. Mwana wangye. Ija otaahe. Ija otaahe, eby'obushwere nikwo bigyenda. Ija otaahe, eby'obushwere nikwo bigyenda. Maama, webare kunsaasira. Webare kunsaasira. Ija otaahe mukwano, ija otaahe, boona babikora banyina babisherekyerera. Ija otaahe, eby'obushwere nikwo bigyenda. Mwana wangye. Maama, webare kunsaasira. Ruhanga wangye. Ija otaahe, eby'obushwere nikwo bigyenda. Kiconco, noogamba ki? Yesu omurungi. Noomanyisa ngu naakukanga shi? Manya wankanga. Mbwenu Kiconco, niinyenda nkushabe, ntiine eki naagambire kyona, onsaasire. Kayingi ekyo ku kire nikyo kyakureeta, ogarukyeyo. Kiconco, nyikiriza ngambe naiwe. N'amazima, nkakubeihabeiha ndikukusigura, naakugira ngu ndi omugaiga rurangaanwa, aha kyaro tihaine orikunkiza obugaiga. Waikiriza wanshwerwa, ntiine eki nkuhaire, ku waahika owangye, waashanga ntiine n'enkoko erikuraba omu rutookye. Kiconco, torabaasize kutaaha okaguma owangye waateeka? Kiconco webare. Mbwenu shi ogwo omwana we naatumara kwiha ebitakuri shaaha zingahi? N'ezi shaaha atakareebekire. Mbwenu shi bo biri bita ebyo ebitarikurugayo? Omwana ndagaruka kunteganisa. Shi nawe nanda ngu mureebereze nk'omwana muto? Ninteekwa kureeba ahu ari. Ninteekwa kureeba ahu ari. Ninteekwa. Kiconco ninyijuka nkakubeiha. Nyowe tinkashwerahoga. Wanshwerwa orikumanya ngu tinyine mukazi. Wahika owangye, washanga mukabarwa. Torabaasize kutaaha, okagumaho waateeka. Kiconco webare. Ekirikukiza enaku n'obusaasi, n'omukazi mukabarwa okuteekateeka akateekaho enkora y'okureeta omushaija omu nju, omu mazima otarikukimanya. Nkamushangamu, nkamweta omushambane owaaba naakushambanisa. Kiconco nkakushenda otaine mushango. Kwonka Kiconco amazima gamanyirwe, omushaija ogwo akaba ateekateekirwe mukabarwa. Kwonka ninkushaba onsaasire.